Oke guys, gua mau memanaskan nasi sisa kemarin yang udah gua taruh di kulkas buat bisa dimakan lagi. Katanya sih kadar gulanya sudah berkurang 60% ya, jadi lebih bagus buat kesehatan. Oke guys, kita lihat. Gua keluarin dulu nasi yang sudah dari kulkas, kemudian gua taruh di dalam kayak wadah ya, aluminium ya. Bisa juga mangkok. Kemudian sudah taruh sini, gue taruh di bagian penghangat ya. Di dalam rice cooker ada buat penghangat makanan, gue taruh di atas. Kemudian rice cookernya bisa diisi air, nggak usah banyak-banyak ya, kira-kira 1/4 nih ya isi air. Oke, nasi yang sudah kita taruh di wadah aluminium atau mangkok untuk di atasnya. Jadi ini modelnya sama seperti kayak dandang ya. Gua kita kasih air, di atas kita taruh nasi yang ingin dihangatkan, kemudian tutup, kemudian kita colok listrik, kita colok, kemudian coba kita steam. Kita tunggu ya guys sampai berapa saat. Setelah hampir 20 menit kita cek dulu apa nasinya sudah adem, sudah lembek ya. Cicip dulu. Nasinya sudah lembek ya, udah bisa buat makan, jadi kita matiin aja. Oke guys, sudah kita cabut, jadi 20 menit aja, nggak usah lama-lama. Tinggal diangkat guys. Nasi sudah kita angkat dari luar, siap untuk dimakan. Kita lihat atas cookernya, airnya masih mendidih ya, nggak perlu kita masukin lagi karena masih ada satu lagi. Oke guys, inilah cara memanaskan nasi dengan rice cooker. Nasi habis kemarin malam yang habis dinginkan dari kulkas. Oke guys, makasih.